Shalom, horasma dihita saluhutna. Hatan di debata di bagasan sadarion, imana tarsurat di sada Korin sada ayat dulu. Jala songonoma didok disi. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian Tuhan Yesus Kristusi. Ido sahatna. Di manogot niari dung hehe hita sian podo mata nunga pitor mangula ulaun si ganupari paradeon tu sikola ni akada danak paturehon narikot di bagas tabe mangula ulauta songon akka parkarejo makkalaputi akka ulaun sosial dohot akalan na asing dope disude akka nataulai behado hita mangarimang-rimangi di bagasan rohata ahado sa sitong na lapatan ni ngoluon ahado na taadu di ngoluon ay parsatokina do ngoluon. Apostel Paulus manongo suraton tuhuria Korin paingoton pabuah hita bangso ni debata asa gabe bangso na badia. Debatado na majohita gabe bangso ginonggoman na. Masuk gabe bangso na hinarajaan na. Jalatajakon maibana marhite anak na Tuhan Yesus Kristus na mate di hausilang. Holan manesa dosa hita jolma. Silehon-lehon ni debata na sotarasam dang dope tolap hita lahu manggarari. Lahu patuduhon naung dapotan asini roha ni debata hita mangulu mahita hobar tu asini rohanai. Maka porsiai Yesus Kristus dalan hanguluan di hita. Ala satokid do hita di portibion. Jadi bican adong dope dilehod di hita partikian tapakke ma dohot denggan. Alana di portibion nagok hariburon dohot akka hagiot ni pardagingon jalarudut gok arsak ni roha alani ima cerikot naboy parohon las ni roha dohot hadameon Roma hita madapoton Tuhani nagok asin ni roha aisyan ibana do asin ni roha dohot dame namanoktong marhite na toktok kita porsea tu Yesus Kristus si palua dohot si pardamii. Amen. Puji-pujian dohot hamuliateon hupasahat tuho. Ale Tuhan mula ningolu nami. Alahu hilala toktong dilehon hoho sa ningolu nami. Dinapeak pamatakon di podomakku naborngin. Hupasahat mangolu nang todikku. Tutangammu nabadiai. Tongon di buha-buha ijukon, dinalaho bicar mataniari. Moloro parukilon gonggo mimatodiku. Asapos rohaku naung ditangammu dongoluku. Moloro biar ni roha.
Dia puammu maahu dideng-didengommu. Asa tung menak pikirakku. Asa tung boi ahu mangula ulauku. Dao aka muruk ni roha na manggohi pikirakku. Alani hehe maahu nuai. Asa huula saluhut ulauku. Ima akka parsuruan naung pinasahatmu di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhanku. Amin.